Puede pasar un día incluso y el veneno sigue siendo mortal. Quizá por ello le pusieron el nombre de Terribilis, porque desde luego que es un monstruo. Pero por suerte no es un animal agresivo, ese veneno no es para cazar, sino para defenderse. Curiosamente, cuando se pone una de estas ranas en cautividad y se le da otro tipo de comida, deja de secretar ese veneno y se vuelve completamente inofensiva. Eso se explica porque el veneno viene por su alimentación en su hábitat natural. Aún con esas, si veo una de estas ranas no las toco ni con un palo. Número 5. La mosca tsetse. En cuestión de insectos no hay nada como África, allí hasta una mosca cabrona tiene potencial para matarte.